Halo guys, kali ini kita mau ngecek lampu airbag Nissan Grand Livina unit L11. Lampu airbagnya kedip-kedip dan klaksonnya tidak hidup. Nanti kita mau cek pakai konsol. Jadi ini kita pakai konsol. Ini udah kita colokkan VI nya ke colokannya. Jadi ini kode DTC B1049 driver airbag modul open. Jadi yang rusak itu kemungkinan spiralnya putus, makanya klakson tidak hidup dan airbagnya kedip-kedip. Coba kita hapus. Masih muncul, jadi airbagnya putus, harus diganti. Untuk emergensi, jika belum punya biaya untuk perbaikinya, bisa menggunakan tombol. Jadi ini untuk klakson, klaksonnya berfungsi, tapi untuk airbagnya tidak berfungsi karena kabelnya putus. Jadi jika terjadi kecelakaan, airbagnya tidak bisa mengembang. Jadi barang yang rusak itu kabel spiralnya. Ini cek di online, bisa ganti kabelnya saja seperti ini. Untuk pembongkarannya agak sulit kalau ganti kabelnya. Bisa juga ganti satu set seperti ini. Untuk harganya lebih murah di online, tapi kualitasnya tidak terjamin. Biasanya sih tidak tahan lama. Untuk harga yang asli untuk spiral kabel dengan nomor 4 B5567 CY70A itu harganya 1.765.400. Itu udah PPN. Jadi untuk yang asli hanya ada di Nissan. Jadi saya sarankan kalau untuk ganti spiral ini bagusnya yang asli, karena yang biasa itu tidak tahan lama.